de La Fogata Grill aquí en las redes sociales, tanto en Facebook como en Instagram, como en YouTube. Esto que estamos aquí es un arbolito. Es un arbolito frente a nuestro establecimiento La Fogata. Y esto que ustedes ven aquí no son luces, no es un arbolito navideño, es una mata de ají. Miren qué cosa preciosa, como está copiosa, lleno de ají, miren. ¿Cómo le dicen a los que me ven en YouTube, cómo le dicen esto en su país? Chiles. Aquí se le dice ajíes. Mira, hasta por acá abajo, hasta en el tallo, tienen ramitas con ramilletes de ajíes. Vamos a cosechar estos ajíes. La mayoría rojos, algunos verdes para variar, y vamos a hacer una salsa picante para los clientes de La Fogata. Vamos a hacerla. Entonces también vamos a hacer el pique boricua, que es como un vinagre, también de una vez lo hacemos. Así que permíteme trabajar con él. Bienvenidos a La Fogata Grill, donde se hace el cerdo vegano, el mejor cerdo del área oeste en Aguada, Puerto Rico, todos los sábados. Estamos haciendo unos preparativos aquí porque mis matas de ajíes brindaron ajíes, y aquí vamos a hacer una salsa de ají picante. Esto es una salsa de ají picante, aquí tenemos los ingredientes. Y también adicional a eso vamos a hacer pique criollo o el pique de aquí de boricua, y aquí tenemos ajíes del país también. Tenemos ajo, tenemos hoja de laurel, pimiento, tenemos orégano fresco, unas ramas de cilantrillo, unas ramitas de culantro. Para acá, para la salsa picante de recao, para la salsa picante tenemos vinagre de manzana. Aquí para esto tenemos vinagre blanco, tenemos orégano seco, un poco de azúcar, un poco de sal y pimienta, y eso vamos a licuarlo después aquí y vamos a bregar con eso. Es un procedimiento. La máscara la tengo más porque cuando yo introduzca estos ajíes aquí, vengan, a esta agua caliente, ¿verdad? Cuando hierve esa agua yo la apago y dejo los ajíes ahí cogiendo consistencia ahí. Vamos a dejarla aquí para ya mismo. Entonces aquí en esta olla tenemos cáscara de piña. Eso hicimos como si fuera un guarapo de piña. Esto después yo lo pongo en un envase aparte, un envase de cristal, y lo dejo por lo menos 2 días fermentándose para hacer otro vinagre más de piña. Pero vamos a ilustrarle acá cómo vamos a hacer con en esta botellita que me dio un cliente, que es una botellita de vino, una botellita bien bonita. Introducimos ahí el cilantro, que le da buen sabor. Está ya bien limpiecito. Metemos ahí a la boca le metemos las hojitas las ramitas de orégano fresco. Depositamos, mira qué hoja bella de recao. Aquí tenemos las hojas de laurel. Tenemos unas semillitas aquí de pimienta. Vamos a depositar por ahí dentro. Esto después se va a quedar como 2 semanas fermentándose por ahí. Yo le dejo suelto el tapón para que el proceso de la fermentación pueda trabajar como es. Entonces aquí le vamos a echar ajo, pero con esos ajos caben esos ajos, caben lo más bien. Le damos una pequeña aplastadita ahí para que se active
sus juguitos naturales. Y echamos unos cuantos ajos de esos por ahí para allá adentro. Yo creo que está bien de ajo así, mira como ya se va viendo lindo. Esto parece un regalo. Aquí tenemos de estos ajíes primero. Esto es más bien para ajíes de diferentes clases. Tenemos ajíes dulces, simplemente para darle un tono, coja sabor. Y esos colores también le ayudan. Qué rico queda el arroz, ¿verdad? Cuando hay de estos ajíes dulces, me gusta echarle al sofrito. Aquí tenemos estos ajíes grandes que mi yerna, ¿verdad? Mi futura yerna me envió. Le damos un tajo para que esos aceites y ese picante se mezclen ahí con el vinagre. Y mira para allá cómo va eso. Qué bonito, totalmente boricua. Yo soy boricua, mi amor es Puerto Rico. Yo soy boricua de alma y corazón. Ahora procedemos a echarle algunos ajíes de estos. Estos son distintos a los de la introducción, son un poquito más grandes de otros que tenía en casa. Los depositamos ahí también. Gente, compartan este video, por favor, me ayudan mucho compartiendo este video, especialmente a los familiares que ustedes tengan en los Estados Unidos, para cuando vengan acá puedan darse una vueltita por la fogata. Cogemos y le echamos vinagre ahí como hasta la mitad. Mira qué precioso se está viendo esto ya. Vamos a echarle un limoncito. Fue que yo saqué parte de la corteza para echarle allá las piñas. Vamos a depositarlo aquí también. Ahora vamos a completarlo con agua. Búscala. Aquí le ponemos el tapón, meneamos un poco, le aflojamos el tapón, lo dejamos flojo. Aquí, mira qué preciosidad, mira qué hermoso se ve. El cliente que me regaló el vino, pude ver que le sacamos provecho hasta la botella. Ahora cuando él venga puede echarle las comidas, al ajo con gandulito, a la habichuela, esto. Ahora lo dejamos aquí en un lugar y ahí va a estar varias semanas. Ahora vamos a proceder a la salsa picante. Vamos a aprovechar este pimientito aquí para que no esté así dulce, para que no se nos pierda. Ya como ven, el agua ya hirvió. Ahora esto necesitamos estar tapados porque nos va a hacer destornudar. Válgame. Lo echamos ahí, apagamos el fuego y lo dejamos como si fuera un té ahí también que coja el sabor. Después vamos a molerlo y lo vamos a
con el ajo y los otros ingredientes. Nuevamente salimos aquí, ya mira, aquí está el ají con el agua caliente, ya está enfriado un poquito. El ajo que me quedaba de ahorita vamos a echarle, y de la piña le voy a echar también unos pedacitos de piña del ajo que me sobró. Ahí están un poquito más de ajo, estos ajos molidos, un poquito más. Ya está, nada más. Le echamos el azúcar, que es lo que le va a contrarrestar un poco la acidez del vinagre. Le echamos ahí un poco de sal, orégano, tal vez una cucharadita por ahí. Le echamos pimienta, más o menos una cucharada, casi una cucharadita, media cucharadita, está bien ahí. Entonces ahora cerramos, licuamos, le agregamos el vinagre, una bomba aquí casi. Vamos a darle. Esto va a ser feroz. Estamos de vuelta aquí ya. Procedí a colarlo por respeto a mi camarógrafa, que estaba intoxicada igual que yo. Esta es la segunda tanda. Esto es lo que dio, esto es lo que rindió 2 tazas de ají. Miren como ya está espesito y tiene la consistencia de la salsa, se ve rico, pero honestamente esto yo lo pruebo de aquí a un rato. Deposité, lo molí, le eché el mismo vinagre ya para poder se me aguara más, y con un plato que tenía la misma forma que esto, presioné por ahí y le saqué el jugo. Ahora vamos a proceder, le voy a dar un hervor más y después los voy a embotellar. Al final le enseño las botellas, lo que hizo. Creo que hará una de estas y otra como está por aquí, vamos a ver si. Entonces esto es la cáscara de piña, que la tengo aquí a reposar varios días para que se fermente y hacer el otro vinagre. Entonces vamos a envasar eso. Aquí tenemos ya envasado, no pudimos por problemas técnicos mientras lo envasábamos, pero mira, dieron exactamente 3 canecas, lo que le llamamos aquí 3 canecas, 3 envases de esto. Mira qué bonito color, pica como es. Y aquí tenemos el pique típico, el pique de aquí, el pique criollo. Así que gente, gracias por estar conmigo este ratito. Compartan esto con sus amigos, con personas, ¿verdad? De allá afuera, sus amigos acá en Puerto Rico, y visítenos en Aguada, Puerto Rico, en La Fogata Grill, donde se come el mejor lechón vegano del área oeste. Saludos y gracias por vernos.